Чӑваш Ен тӗп хулинче кӑҫал студентран пуҫласа наставник таран проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкарти тӑхӑр ача садӗнче уҫӑ занятисем, ӑсталӑх лаҫҫисем иртрӗҫ. Унта 70 ытла студент хутшӑнчӗ. Ҫӗнӗ хула микрорайонти 208-мӗш ача садӗнче те пулас воспитательсем чылай пулчӗҫ. Ачасемпе мӗнлерех пӗр чӗлхе тупмалла-ха? Вӑрттӑнлӑхӗсене кунта ӗҫлекенсем уҫса пачӗҫ. Хӑй те ача пулсан та кӳршӗсен шӑпӑрланӗсене пӑхнӑ, кӳрентересрен хӳтӗленӗ. Ун чухнех Алина Лялькина ачасемпе ӗҫлес килнине туйса илнӗ. Ӗмӗтне пурнӑҫлама вӑл Никольский ячӗллӗ Шупашкарти професси колледжне вӗренме кӗнӗ. Халӗ пике тӑваттӑмӗш курсра ӑс пухать. Вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн ӑҫта ӗҫлессине Алина палӑртса хунӑ ӗнтӗ. Эпӗ садика ӗҫлеме каясшӑн обязательно. Ачасемпе ман питӗ вӑйлӑ ӗҫлес килет. Эпир садикра мӗнле атмосфера пӗлейӗпӗр. Веҫ куртӑмӑр группӑсене кайса пӑхрӑмӑр. Практикӑра та пирӗн ун пекки пур, конечно, но ҫӗнӗ садикра интереснее. Питӗ лайӑх, что кун пек программа тухрӗ. Проекта кӑҫал кӑна пуҫарнӑ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – студентсене ача сачӗсене вӑй хума явӑҫтарасси. Ҫакна шута илсе пулас специалистсене шкул умӗнхи пӗлӳ паракан учрежденисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштараҫҫӗ, тӗрлӗ ӑсталӑха вӗрентеҫҫӗ. Проходит два раза в неделю у нас по робототехнике. Мы учим создавать разные программы. Они по книжкам, по бумажкам собирают роботы. Ҫак проект вӑл питӗ кирлӗ. Ача-пӑча садне Пӗрре кӗрсе тухсан каялла тухаймӑн теҫҫӗ. Чӑнах та ҫапла иккен вӑл. Хам та студент вӑхӑтӗнче ача-пӑча садне практикӑна лекрӗм те паянхи кун ҫакӑнта ӗҫлетӗп. Мана ун чухне питӗ кӑмӑллӑ ертсе пыракан вӗрентекенсем лекрӗҫ. Манӑн пулас профессине юратма, хисеплеме вӗрентрӗҫ. Надежда Кротова ача садӗнче вунӑ ҫул ӗҫлет. Хӑйӗн ӑсталӑхне, пӗлӗвне вӑл ҫитӗнекен ӑрӑва пама хатӗр. Воспитатель пулса ӗҫлеме чи малтанах ачасене юратмаллине палӑртать вӑл. Кӑҫал садика тӑватӑ студент ӗҫлеме килнӗ. Эпир питӗ хавас уншӑн. Студентсене, паллах, йывӑр. Вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑнах хӑнӑхма ача садӗнче. Ҫавӑнпа та эпир аслисене вӗсен ҫумне паллаштарнӑ. Вӗсемпе вӗсем алла-аллӑн ӗҫлеҫҫӗ пӗрле. Вӗсене вӑл пулӑшать. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарти ача сачӗсенче воспитательсем ҫитменни пур. Ҫапах та ҫӗнӗ проектпа ача садне татах та студентсем килессе шанаҫҫӗ ӑна пуҫаракансем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.